dijo vientos del sur. Se dijo vientos del este. Y al mismo tiempo se dijo vientos del oeste. En ese momento se dijo por primera vez en la historia y quedó para la posteridad y para todos nosotros: ¡hagan que esta fogata encienda y nunca se acabe! ¡Yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya, ya! ¡La fogata no se alegra el corazón! ¡La fogata no se alegra! ¡La fogata no se alegra! ¡La fogata no se alegra el corazón! ¡Yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya! ¡Yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya, ya! ¡Yupi, yupi, ya! Vamos a empezar con los gritos de cada unidad. Manada, tropa, caminante rol. Quiero escuchar esa manada. Manada, grito. Bueno, No se escuchó, no le oyeron. ¡Manada! es que no escucharon, Gerardo. ¡Manada siempre! ¡Siempre! Vaya, grito de tropa. Unidad. Unidad de scout. ¡Siempre! ¡Scout siempre! ¡Ahora! ¡Ahora! ¡Siguiendo a! ¡Para Powell! Con eso, chicos, que necesito que los guías dirijan el grito a su campo. Sí. Jocelyn. ¡Sin campo, toro! Que se escuche. ¡Que se escuche, toros! ¡Vamos, Pedro, vamos, pues ya! ¡Tu campo, lobos! ¡Vamos! ¡Vamos con todo! ¡Toros! ¡Que se escuche, toros!